Нарӑсӑн 20-мӗшӗнче ҫӗршывра вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ иртет. Анчах шкул ачисемшӗн мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ валли. Аслисем хӑйсен ывӑл-хӗрӗн тӗрӗслев самантӗнчи туйӑмӗсене пӗлме пултарӗҫ. Экзаменсен тапхӑрӗнче аслисем ачисенчен те ытларах пӑлханаҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӑн малтан тӗрӗслев йӗркипе паллаштарӗҫ, лӑпланмалли меслетсене аса илтерӗҫ. Кунта йӑлтах экзаменри пекех. Пирвай металл шыракан хатӗр витӗр тухмалла. Апла пулсан кӗсье телефонӗпе кӗме ҫук. Экзамена шыв, шоколад, таса хут, ручка илсе кӗме юрать. Партӑсен хушшине пӗрерӗн лармалла. Тӗрӗслев ӗҫӗсене аудиторирех пичетлеҫҫӗ. Эппин, экзамен ыйтӑвӗсене никам та маларах пӗлме пултараймасть. Аслисем валли хӑнӑхтарусене экзамен тытмалли вӑхӑта кӗскетнӗ. 3 сехет вырӑнне 30 минут ҫеҫ. Чӑн экзамен вӑхӑтӗнче аслисем чи малтанах ачисен сывлӑхӗшӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Тӗрӗслев психологи тӗлӗшӗнчен ҫӑмӑл мар. Ҫирӗп йӗрке ачасен пӗлӗвне тӗрӗс хаклама май парать. Ҫакна ашшӗ-амӑшӗ лайӑх чухлать. Ывӑл-хӗрне те каласа парса лӑплантарма пултарӗҫ. Экзаменра вара шӑпах пӑлханни чылай чухне чӑрмантарать те, ҫирӗплетеҫҫӗ тӗрӗслев йӗркелекенсем. Мероприяти тӗп хулари 48-мӗш шкулта 11 сехетре иртӗ. Экзамен тытас текен ашшӗ-амӑшӗн маларах 57, 21, 60 телефон номерӗпе шӑнкӑравласа пӗлтермелле.